dawq nae, maeqbawq byeuf lof-aer maqtsaq-aer, iqbaxzaq-eu garma maqyawf uqtaf, aqjav jav-eu tsawrhaq nuidmq-anr maqnuiv-a. Guiqlanq huiq-eu tsawrhaq Miqyaer-euq zanqdawq laqkhaq caer-awr, uqcif nanrghanr maqtsaevle ni, Miqyaer-euq zanqdawq dzardziv dziv-eu mae. Guiqlanq huiq-eu tsawrhaq lawrgawv gawrtawr kataq-eu arbawr lof-aer, aryamq tsaqlar ngae, arsiq siqle-awr, aqpaf khawf pov-ir-eu maqbaw-a. Aqyawf kharmr kharshar-eu jeq muiqlar sanrlar-eu mae. Aqcawq argan tsawrjawr-aq, yawdaef daef-eu daefzir khaqpuiq lof-aer dur. Dzaqlaer nae yabi bawv byov ghae-eu mae. Aqsaq saqlar ngae, yawmuiq-aer maqsaq muiq nya. Guiqlanq huiq-eu tsawrhaq Miqyaer-euq zanqdawq laqkhaq caer-awr, uqcif nanrghanr maqtsaevle ni, Miqyaer-euq zanqdawq dzardziv dziv-eu mae. Guiqlanq huiq-eu tsawrhaq lawrgawv gawrtawr kataq-eu arbawr lof-aer, aryamq tsaqlar ngae, arsiq siqle-awr, aqpaf khawf kov-ir-eu maqbaw-a. Aqyawf kharmr kharshar-eu jeq muiqlar sanrlar-eu mae. Guiqlanq huiq-eu tsawrhaq lawrgawv gawrtawr kataq-eu arbawr lof-aer, aryamq tsaqlar ngae, arsiq siqle-awr, aqpaf khawf kov-ir-eu maqbaw-a. Aqyawf kharmr kharshar-eu jeq muiqlar sanrlar-eu mae. Aqyawf kharmr kharshar-eu jeq muiqlar sanrlar-eu mae. Aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Nymrshawq khawf tiqshawq aqyuif aqnyir nae tsuilar ma. Nymrshawq nar aqgeujeq-eu aryamq nga laer aer nar, uqshawq yawmuiq Miqyaer-euq yaerdawq-anr narhaq lar ma laer heulof-aer taqdov taq-euq ma. Aqyuif aqnyir nymrshawq nar, ardanqbae-euq shawq mirnae teunav nav-anr maqsiq nya siq. Heugar nae nar, danqbae-awr nae uqshawq paw yawnaf-anr tur-eu deuq hawr-eu uqshawq paw heuyaq-anr maqyuf-eu deuq naeq-aer tiqkawv lof-aer Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq-anr ghoe-awr nae ghaq yurgeuf ma laer heulof-aer taqdov taq-euq ma. Aqyuif aqnyir-or, iqnan aqduimaf tiqkawv lof-aer siqnya paq-aer ghae-eu jeq-aq, Yeqsur-euq zaqlanr laer aer-eu teu aqgeu jeq-anr aermawf nga laer ghae mae. Nar teumirnae iqnan aqduimaf tiqkawv lof-aer nymrshawq tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf lar ma. Ngar haeqgar pardmq teudmq-anr nae ghaq yurgeuf ma de. Pardmq teudmq nar, Yeqsur-euq zaqlanr laer heulof-aer taq mae. Dawqtawvluf smq pav bir pav taq mae. Ardanqbae pav nar, Yeqsur-euq zaqlanr-aq, Yeqsur-anr cantae-eu tsawrhaq. Nyiq pav tiq pav nar, Yeqsur-euq zaqlanr-aq, Yeqsur-anr dzawgeuf-eu tsawrhaq. Smq pav tiq pav nar, Yeqsur-euq zaqlanr-aq, Yeqsur-euq danzar geuf-eu laer. Nar, nymrshawq nar, ardanqbae mqpav dzawdeuv tif, aqgeu jeq garkawv nga laer aer-euq nar, Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf-eu garkawv. Aqyuif aqnyir gardeuv-anr hawluf-eu tiqghaq nav nar, Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf lar dzeur-euq nar khawfni dzawgeuf nya taef-a, narhaq geuf nya taef-a. Aqjeq mirnae nga laer aer-eu nar, teugar teu siqnya taq-awr nae, ghovshaw taq-awr nae jawr-eu nar, aqduimaf Sanqpaq Yeqsur-euq zaqlanr pyeuflarni aqcawq-anr ya tsafgaq, ya dzawr gaq ir-eu mae. Maqngeur nar, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq ya tsafgaq mae. Nar, khoerngae zmq nya mae. Nar, gardeuv aqyuif aqnyir tiqghaq nav nar, Sanqpaq Yeqsur-anr maqya hageuf ni jawr-eu nar, Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf lar-awq laer heulof-aer kurcawq-eu jeq pyeuf ma. Aqjeq mirnae Sanqpaq Yeqsur ya hageuf la? Maqngeur nar, aqjeq mirnae Sanqpaq Yeqsur maqhageuf maqghae nya la laer heulof-aer ja sawr lar-eu jeq pyeuf ma. Nymrshawq khawf tiqshawq aqyuif aqnyir nae ya dzoer lar-euq mirnae Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma de. Gardeuv hawluf-eu deuq tersar gaqlar mya la maqngeur nar, maqgaq muiqlar nya la laer ngaq-anr bofkhof lef nya mae de. Yawqghaq navluf-anr tiqkawv lof-aer Miqyaer yaerbof yaerdawq-anr ghoe-aer nae ghovshaw yawmuiq-eu lafkhoer-anr tiqkawv lof-aer Miqyaer yaerbof yaerdawq narhaq lar ma laer heulof kurcawq ma de. Aqduimaf tiqkawv lof-aer haw-ir ma. Yif-eu gardeuv jeq ter haw-ir nae aqkar nmr guiqlanq shar taef-a lawr. Teugar deuv haw-ir ma. Yeqsur-euq zaqlanr laer aernar, aqyuif aqnyir-awr, gardeuv mae, Yeqsur-euq zaqlanr laer aer ngae tiqjawr, Yeqsur-euq zaqlanr aqjox pyeuflar nya la? Ardanqbae-eu jeq-aq, Sanqpaq Yeqsur-anr ya hageuf-eu mae. Nar Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf-eu teugar teu arduq artiv baw nga, aqyuif aqnyir-awr. Arduq artiv baw teugar teu aqjox baw nga laer aer-euq nar, aqba caqda laer heulof janr taq nga. Saqlaq lor arjeq nae nar, aqba caqda nar aqgeu jeq aermawf nga laer nar, tif nar aqdui lawr iqbaxzaq mae laer ya hageuf nga. Ya hageuf coer nga nar, ya siqnya nga. Aqjeq mirnae nga laer nar, Sanqpaq Yeqsur-aq aqyawf lafyaq khoertav kamqshir le-euq khoer-aq, aqdui iqbax shardzae-eu gharduq kamqshir le-euq mirnae nar, ba nar Baoq huiq-eu Miqyaer aqdui-euq gharduq yawmuiq jeq maqngeur nar daef-eu jeq laeqhmq taq-euq mae laer, aqdui-anr bae-euq mae, aqdui-anr hawsav luf-eu mae laer yasiq nya nga. Nar, ca nar, cawq zawr muiq-eu Yeqsur aqdui-euq gharduq lafyaq khoertav kamqshir-euq mae laer, aqdui iqbax-anr nae buq-ir nyani gharduq lafyaq khoertav kamqshir-euq mae laer yasiq nya-eu nga. Nar, da nar, dawqdawq-aer maqjawr ni aqdui aqgeu ngae yashir lar-eu laer maqsiq nya-euq mirnae, dawqdawq maqjawr ni kawrkawr ma-aer Sanqpaq Yeqsur hageuf lar-awq laer heulof kurcawq-eu jeq pyeuf-eu nga. Nar, kaqnmr arsaq saq-aer ngae Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf-eu guiqlanq shar-awr nae nar, khoersanr mirtsa, Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf lar-eu aqjeq aqjox muiq-eu la laer, aqjeq muiq-eu la laer heulof ja-aer nae heulof saq ma de. Iqnan gharduq nar, mirnae iqnan aqduimaf tiqkawv lof-aer hawgeuf lar kar-euq gardeuq-anr Sanqpaq Yeqsur-anr ya hageuf-eu mae. Maqngeur nar Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf-awq laer aer-eu gar tafler-awr nae, aqyuif aqnyir-or, heugar deuq-anr hawngae tiqjawr ardanq bae-euq deuq aertaq-euq, Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf-eu garkawv tafler-awr nae, Sanqpaq Yeqsur-euq zaqlanr aqjox-aer pyeufnya lar-eu la laer, maqngeur nar aqjox pyeuflar nya-eu la laer aer-eu nar, Sanqpaq Yeqsur-anr ya hageuf-eu mae. Nawr ngar yawqghaq navluf Sanqpaq Yeqsur ya hageuf-eu mae. Panmaeq sanqbof deuvma 3 deuvzaq 20-anr aertaq-euq, Yeqsur aer-eu narhaq, aqyawf-anr, Yeqsur aer-eu heulof-aer taq mae. Narhaq-awq, ngar larghov-anr yawf-awr khovluf ma. Ngaq-euq tersar gaq-awr larghov-anr pan, ngaq-euq tersar yagaq-awr larghov pannaeq laf-eu aqgeu ghaq maqkaq, ngar aqyawf jawr-eu gar urler-awr, ngar aqyawf naeq-aer dzaqtaf dawrtaf ma. Aqyawf khawf ngaq naeq-aer dzaqtaf dawrtaf taef-a laer aer-eu mae. Aqyuif aqnyir-or, teugar teu aqgeu jeq-anr aermawf nga laer aer-eu nar, Sanqpaq Yeqsur yawqghaq navluf-eu, yawqghaq navluf-eu nuima larghov-anr yawf-awr nae khoerluf mae. Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf lar-awq, nuima pannaeq-awq, pannaeq laf-awq laer heulof-aer khoerluf mae. Nar Sanqpaq Yeqsur aqyawf aqdui larghov pannaeq nar aqdui naeq-aer dzaqtaf dawrtaf le nga. Dzaqtaf dawrtaf le-eu aer-euq nar, aqdui ha Sanqpaq Yeqsur naeq-aer cawqcawq taf lar-awr nae Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrhaq, Sanqpaq Yeqsur-euq yawfjir, Sanqpaq Yeqsur-euq zaq maqngeur nar Sanqpaq Yeqsur-euq zaqlanr pyeuflar-euq gar aermawf mae. Aqyuif aqnyir-anr teumirnae iqnan nawr Sanqpaq Yeqsur-anr maqya hageuf-eu nar khawfni, ngar kurcawq ma de, Sanqpaq Yeqsur nawq-anr Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf lar-awq laer heulof-aer kurcawq luf-eu mae. Haw-ir ma aqyuif aqnyir-anr, gardeur maqir anr minav nae ngar guiqlanq tiqpov shar ma. Aqda Miqyaer-eu guiqlanq huiqma de, nymrshawq haeq guvshawq yawmuiq yaerdawq narhaq ma laer aer-eu aryamq-anr ngamaf tiqkawv lof-aer tsoerlar-awr nae, nawq-euq yaerbof yaerdawq-anr yahaw tsoerlar-euq ma. Nawq-euq zaqlanr pyeuf-eu aer-eu teu-aq, Aqda-or haeq, heugar deuq-anr arduq artiv baw-eu mae. Ardanqbae-eu jeq-aq, nawq-euq Zaqmar Yeqsur Kali-anr ya hageuf lar-eu mae. Nymrshawq gardeur yawnar naqmawf-aer ngamaf gardeur ya tsoerlar-awr nae, ngamaf ya ja sawrlar ngae tiqjawr hageuf zeur-eu deuq-aq, aqcawq Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf larni ya ja naeq-ir ngae, ya ngaeqcawq-ir ngae, aqjox ya ngaeqcawq la, aqjox ya janr la laer bisiq nyani gharduq hawr-eu maqya hageuf ni jawr-eu nar hageuf-eu arduq artiv-anr hageuf nyani gharduq ngamaf nymrshawq haeq gardeur ya ja sawrlar-euq mya. Teumirnae Aqda Miqyaer-or, nawq-euq lafkhoer nae taqma de, Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe shar ma. Aqmeq. Aqyuif aqnyir haeq gardeur khawf ma. Tiq de, Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf-eu, Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf-eu, aqjox ya hageuf-eu la laer aer-euq nar, aqyuif aqnyir haeq gardeur khawf ma. Tiq de, aqdui iqbaxzaq mae laer ya hageuf mae. Aqdui iqbaxzaq mae laer aqjeq mirnae ya hageuf la aqyuif aqnyir-or. Aqjeq mirnae aer-euq nar, Sanqpaq Yeqsur Kali mirtsaq khoertav oe-euq iqbaxzaq-anr kakhof laer oe-euq mae. Nar nawr iqbaxzaq maqngeur, ngar iqbax maqnaf laer aer-euq nar, nawq gharduq Sanqpaq Yeqsur khoer-aq gardanr maqtsoeq mae. Nawr iqbax naf mir-a, ngar tiqjawr ghae nae-iq mqtav mirkhanq-anr maqjawr ler nya. Tiqjawr ghae nae-iq shiqbur lurma-anr nae maqbuq-ir nya. Ngar iqbax naf mir-a or-ir laer noeq tsawrhaq nar, Sanqpaq Yeqsur-anr loq-eu nga. Sanqpaq Yeqsur-anr loq duidui-eu jeq pyeuf nga. Nar, Sanqpaq Yeqsur aertaq-euq, ngar mirtsaq khoertav oe-euq taq, yawtsaq yawdawr ma laer aer-eu deuq-anr kurle laer oe maqngeur, povle laer oe maqngeur. Ngar aqgeu deuq povle nga laer nar, iqbaxzaq-anr povle ma laer heulof-aer aernaeq mae. Nar, nar-eu tsawrhaq maqngeur nar, nargawr lavsav-eu tsawrhaq-anr maqloq-a laer taq mae. Maqnar-eu tsawrhaq maqloq-a laer. Nar teumirnae, aqyuif aqnyir-or, aqduimaf dawqtawvluf iqbaxzaq pyeuf-eu mae laer siqlar-eu mae. Maqngeur mae, nawr yawqha yawqha mawrdo-anr tiqpov narhaq-awq sher. Nawr iqbaxzaq mya laq, ngar iqbaxzaq maqngeur laq laer, nawr pyawq haw jeq haw-awr nae ngar iqbaxzaq maqngeur de laer nawr aernaeq-awq sher aqyuif aqnyir-or. Nawr yawqha yawqha mawrlar taef-a, nawr iqbaxzaq nya laer. Aqjeq mirnae ngar khoerlof aer-eu nga laer nar, tiq de, yawqha aqma aqda-anr dawqdoer maqngaeq tiq ghaq maqjawr-a. Nyiq de, yawqha cawq-anr maqja bu maqja doer haw-eu tiq ghaq maqjawr-a. De, nar, smr de, yawqha yawqha maqmuiq jeq noeqkhoeq noeqkhoeq-aer, yawqha mawrdo-eu deuq yaeqbawq sarloer-aer janr-euq tsawrhaq khawfni jawr-eu mae. Nar-eu mirnae aqyuif aqnyir-or, zanrdawq khofdawq-anr aer ngae, nawr nawqma nawqda-anr nawq-anr baw naeqlaf-eu, nawq-anr hawsav naeqlaf-eu tsawrhaq-anr yaeqbawq saerlu-aer janr-awr nae, yawzeu maqbaw ni janr-eu teu taef khawfni, nawr iqbax naf-eu tsawrhaq pyeuf-awr shiqbur lurma-anr yagaq anr-eu mae laer aertaq-euq mae. Hawr-eu aqcawq-anr ja bu ja doer taef khawfni, nawr shiqbur lurma yagaq anr-eu mae laer aertaq-euq mae. Teumirnae aqyuif aqnyir-or, haeq teu taef khawfni iqbax naf-eu mae. Nar, teu taef-aer maqngeur, aqdui ha-anr tiqjeq siqlar-eu nar, yawqha aqma-anr ja bu ja doer-eu, yawqha aqma-anr nuima paer-eu, yawqha aqma aqda-anr yawdoer jeq mrnaeq-eu khoer tiqghaq maqmaeq naeq khawfni daefle ngae nae, aqjeq mirnae aqdui ha nuima-anr anr-eu nga aqyuif aqnyir-or. Teu-aq, aqdui ha iqbaxzaq pyeuf-eu mirnae mae. Iqbax aryoeq aqdui ha lafkhoer anr-eu mirnae, aqyuif aqnyir-or, haeq gar deuq aertaq-euq de, Lormav deuvma 3 deuvzaq 23 aertaq-euq, tsawrhaqzaq yawqghaq navluf iqbax mr-euq mirnae, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer-anr nae kaq-ir taq-euq mae laer aertaq-euq mae. Aqyuif aqnyir-or, tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-awr nae Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer nae kaq-ir taq-euq mae laer aer teugar teu-aq, nawr ngar iqbax mr-euq baqdanae, aqda-awr nae iqbax maqngeur nar aqdui aqpoeq aqbawr iqbax mr baqdanae, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer nae kaq-ir taq-eu laer aer teu-aq, Miqyaer-euq garkawv maqsiq nyani, daefjeq daefkawv Miqyaer nae oeq khoer-anr maqsiq nya ni byaer-awr nae tsawrhaqzaq-eu daefjeq daefkawv taef-aer siqnya-awr nae daefluf gar aer mae. Tsawrhaqzaq-eu daefjeq daefkawv aqjox ghae nga laer aer-euq nar, aqyuif nyir-or, heulof mae aqyuif nyir-or. Tsawrhaq tiq ghaq ngaq-anr yawdoer jeq janr lar nar, tiqpov taef-aer yawdoer jeq janr khof-eu taq tsaq mae. Ngaq-anr saeflar-eu gar tiqpov taef-aer yawf-anr saef dzae tsaq mae. Ngaq-euq khoeqlar-eu gar tiqpov taef-aer khov saef naeq tsaq mae laer heulof-aer noeq mae aqyuif nyir-or. Tsawrhaqzaq-eu nuinoeq daefjeq daefkawv de. Aerkhawf Miqyaer-euq hawkhaeq-anr nae hawngae tiqjawr heulof mawrlar-eu mae. Nawr tsawrhaq tiq ghaq-anr smrkhoeq nga laer diqsaef nar, nawr yabi diqsaef mae. Aqjeq mirnae nga laer nar, nawr smrkhoeq khoerghaq-anr smrkhoeq khoeq-eu mirnae shirgar geur nga laer aer-eu nar, nawr lawr nawqma nawqda-anr cae haw-euq, nawqma nawqda-anr noeqdoer haw-euq, nawr khawf ni nuima lafkhoer iqbax mr-eu mirnae nawr khawf smrkhoeq khoerghaq lof-aer shir-eu geur mae laer heulof-aer darnaeq laf mae aqyuif nyir-or. Aqdui ha-anr nar heu mirnae aqdui ha hawngae tiqjawr ghoe Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq maeqnaeq laf-eu tsawrhaqzaq nae haw-euq lor maqdur nga laer, arghoer aqdui khawf ni iqbaxzaq pyeuf-awr nae aqcawq yarkhaq janr dar luf-a teu laer heulof siqlar nga aqyuif nyir-or. Haeq teu ngar Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer nae kaq-ir taq-euq laer aer-euq nar, tsawrhaqzaq-eu daefjeq daefkawv dawqmaeq dawqtsov-anr narhaq narhaq-aer daefluf gar aermawf nga. Aerlawr khawf iqnan nawr khawf nae ngar Miqyaer-euq dawq yagaq lar ngae tiqjawr, nawr aqcawq-anr smrkhoeq nga laer nyaef-awr nae smrkhoeq nga laer da-awr nae yashir nga laer smrkhoeq tiq ghaq-anr darnaeq-eu khoer-aq, haer nawr yawqhar yawqha dar gar dur-a teu, nawr smrkhoeq khoerghaq-anr shir-eu geur nga laer darnaeq nar, haer ngar khawf ni ngaqma ngaqda-anr dawqdoer ngaeq-eu, ghoer ngar khawf ni aqcawq-anr jabu jadoer-eu, ngar khawf ni smrkhoeq khoeq-eu, ngar khawf ni yashir mya laer heulof-aer dar gar dur-a aqyuif nyir-or. Nar mirnae iqnan aqduimaf Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq-anr ya dzawgeuf lar ngae, Miqyaer jawrgar par of khof lar ngae, yawshaef khanqsaer naeq-aer kaq-ir taq-euq khoer tiqpov par of khof lar ngae, aqghoer iqnan aqdui ha iqbaxzaq nya aqcawq-anr yarkhaq dar-eu maqpar loq mya. Ngar khawf ni aqyawf lor dur nya laer heulof siqlar-eu mae. Nar teumirnae nawr Sanqpaq Yeqsur-anr ya hageuf lar-eu teugar teu-aq, ardanq bae-eu jeq-aq nawr iqbaxzaq nya laer ya hageuf mae. Lormav deuvma 6 deuvzaq 23-anr aertaq-euq, iqbax mr-euq mirnae arpoeq yashir-eu mae laer aertaq mae aqyuif nyir-or. Nar teumirnae nawr nae ngar iqbax anr-eu mirnae tiqnan-aq yashir-eu mae. Mawrdo shiqshaq teu yashir-eu taef maqlof ni, mq khoertav maqya le ni, shiqbuir lanma-anr yagaq mr-ir-eu mae. Haeq teugar teu nyiq pov tiqpov shir-eu gar aermawf mae. Yaerbof yaerdawq-anr hawngae Miqyaer-euq hawkhaeq nae haw-euq nar, mirtsaq khoertav zirjir-awr nae aqdui-euq saflar teu shiqbuir lanma-anr yagaq anr-eu ir-euq khoer-aq shir laer aermawf mae. Aqjeq mirnae shir laer aermawf nga laer aernar, mqmaq maqbyav zarzir maqpar yadaef-euq mirnae, aqyuif nyir-or, teumirnae iqnan aqdui ha iqbax mr-euq mirnae za-euq arpoeq-aq yashir-eu mae. Aqjox khawf ni yashir mae. Aerlawr khawf guiqlanq tiq huiq-aer Miqyaer Sanqpaq Yeqsur-anr biza kale-awr nae tsawrhaqzaq-eu iqbax-eu gharduq Sanqpaq Yeqsur-anr yarkhaq dar-euq mae. Nawq-euq gharduq Sanqpaq Yeqsur-anr yarkhaq dar-euq mae. Nawq-euq iqbax gharduq Sanqpaq Yeqsur-anr bisaef-eu mae. Iqbax mr mirnae za-euq arpoeq yashir mae aer-eu lof-aer Sanqpaq Yeqsur bisaef-eu mae. Nar teumirnae nawr Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf nar, nawr iqbax naf-eu khoer, nawr iqbax-euq gharduq khoer yashir-eu khoer nawr maqya shir ni Sanqpaq Yeqsur-anr bishir-euq mae. Nar nawr teuza-eu mae, nawr Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf nar de, aqyuif nyir de, nyiq deuv nyiq hmq tiq mr haw ma. Teumirnae nawr nae ngar iqbax zaqnya laer hageuf dzeur-awr nae, iqbax nafnya or-ir laer hageuf dzeur-euq nar, nawr Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf lar-awq. Sanqpaq Yeqsur nae lafyaq khoertav kamq shir gar, nawq-euq iqbax gharduq kamq shir gar nawr yajan-eu mae. Aqyuif nyir-or, nawq-anr dar-eu arpoeq khoer Sanqpaq Yeqsur dar-ir dzeur-euq mae. Nawq-anr yaqkhaer yaq-eu arpoeq khoer Sanqpaq Yeqsur bi yaq-euq mae. Nawr iqbax mr mirnae za-euq arpoeq nawr yashir-eu khoer Sanqpaq Yeqsur shir-euq mae. Nar teumirnae nawr tiqjeq tsoeq maqpar luf mae. Iqbax-eu arpoeq-aq tsoeqjir-euq mae. Sanqpaq Yeqsur nae nar nawr Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf-awr nae haeqgar deuq-anr nymr yagaq teu-anr hageuf-awr nae jan nar, nawr mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq za-awr iqbax pyaeqnaeq-eu jeq, iqbax nawq-euq iqbax pyaeqnaeq laf-eu jeq za-euq mae. Haeqgar haw nyiq nar, Baoq huiq-eu Miqyaer aqdui-anr gaq-awr aqdui-euq gharduq tiqbyan tiqlof daef-eu jeq laeqhmq taq-euq mae. Miqyaer aqdui ha-anr bae-euq taef maqlof ni, Miqyaer aqdui ha-anr mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq laeqhmq taq-euq mae. Yorhaq deuvma 3 deuvzaq 16-anr aertaq-euq, Miqyaer mirtsaqzaq-anr gaqdui dui-eu mirnae, aqyawf-euq zaqyo tiq ghaq taef khawf bifnaeq lef-eu mae. Aqyawf-euq zaqyo-anr kharjan-eu tsawrhaq mqmaq maqbyav zarzir zadaef-eu mae laer aertaq-euq mae. Nar maqjan nar maqpar yadaef nga lawr. Maqjan nar yacawv ir nga lawr. Maqjan nar nyiq pov tiqpov shiq pov lanma-anr yagaq anr ir nga lawr. Aqyuif nyir-or, nar ngar tiqjeq naeq nya aqyuif nyir-or, Sanqpaq Yeqsur janlar-euq nar, nawr nawq-euq saflar mqmaq maqbyav zarzir yadaef-eu taef maqloq ni, iqnan nae nawr naef Saqdaq nae nawq-anr gaflanr taq-awr nae nawq-anr paftawf taq-eu jeq-anr puirpyaeq nya mae. Aqgeu geur jeq-anr nga nar, ghawqshar shar ghae-eu jeq-anr, hawr-eu nargawr-eu jeq-anr, hawr-eu laqkhaq maqcaer nyani, nuisar maqghof nyani daef-eu jeq-anr puirpyaeq naeqlaf-awr nae, nuisar ghof-aer laqkhaq caer caer, yawqha paeqzaq, yawqha ghaqdzerzaq, yawqha miqzaq nae laqkhaq caer caer daef nyani, Miqyaer nawq-anr puirpyaeq naeqlaf-eu mae. Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf ngae, Miqyaer-euq baoq teunav ni anr-eu mae. Haeq teugar hawngae, Miqyaer mirtsaqzaq-anr gaqdui dui-euq mirnae, aqyawf-euq zaqyo tiq ghaq taef khawf bifnaeq lef-eu mae laer aer-eu teugar taq uqsoer aer ma lawr. Nawr nae ngar iqbax mr-awr nae Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer-anr kaq-ir taq-euq mirnae, Miqyaer aqyawf-euq zaqyo tiq ghaq taef mae. Aqdui ha Miqyaer jawrgar sheuqkhof laf-eu gharduq kaq-ir taq-euq ghoer sheuqkhof laf-eu gharduq, hawr-eu aqdui ha iqbax mr-eu mirnae zaqghaq poeq khoer-aq yashir mae laer aer-eu lof-aer, Miqyaer aqyawf-euq zaqyo tiq ghaq taef-aer bi oe-awr nae iqbax tiqpawf-ir maqanr-eu khoer oe-awr nae aqdui ha gharduq bishir dan le-euq mae. Iqbax mr-eu mirnae zaqghaq poeq khoer-aq yashir mae aer-eu lof-aer, hae arpoeq khoer bitsoeq laer aqyawf-euq Zaqmar Yeqsur Kali-anr bi oe-awr nae bishir le-eu mae. Lafyaq khoertav yaqkhaer bi yaq le-euq mae. Teumirnae iqnan nawr jan nar, mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq za-eu mae. Tiqbyan tiqlof mirtsaq khoertav daef ngae nae yawmuiq jawrshar dovdov-aer laqkhaq caer caer daef nya-euq mae. Hawr-eu Yorhaq deuvma 10 deuq-aq 10-anr aertaq, smrkhoeq tanrjoe-aq, khoeq-eu saef-eu lavcawv-eu laer taef oe-eu mae laer taq. Nawr Sanqpaq Yeqsur-anr maqhageuf nar, naef nawq-anr guqdzaq lar-eu jeq-anr, de, guqdzaq lar-eu jeq-anr ghoe-awr nae nawq-anr cawdzaq luf mae. Hawr-eu nawq-anr khoeq luf mae. Khoeq-eu teugar teu-aq, nawq-euq nuisar of-eu jeq, nawq-euq aryamq, nawq-euq zaqpar ghae jeq, nawr Miqyaer-euq zaq geuf-awr nae laqkhaq caer caer, nuisar of-aer naeq-aer maqguv ni daef-eu par ghae jeq maqbi daef ni khoeq geuf jir taq-awr nae, kaflanr taq-awr nae, naeq-anr bi guv bi guv-aer bi uvlanr taq-awr nae, aqyawf-anr uqduq bi tanq bi tanq-aer bijawr-eu mae. Naef saqdaq de, nar saef-eu mae. Arsaq saqlar ngae nawq-anr saef-eu mae. Guqdzaq lar-eu mae. Nawq-anr guqdzaq lar-awr nae nawq-anr saef lar-eu mae. Aqyuif aqnyir-or, naef saqdaq khoeq-eu saef-eu lavcawv laer taef lar-eu mae. Aerkhawf Miqyaer de, aerkhawf Yeqsur-aq de, aerkhawf Yeqsur-aq yawdeuq aernar aqdui ha aer nga-awr, aerkhawf Yeqsur-aq aqdui yadaef-eu uqtaf daef-eu khoer tiqbyan tiqlof bidaef ni gharduq oe-euq mae laer aertaq mae. Aqyuif aqnyir-or, nawr iqnan Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf lar nar, nawr naef-anr ghaqler-eu mae. Nawr guqdzaq lar jeq-anr ghaqler-eu mae. Nawr nawq-euq mawrdo shiqshaq teugar teu jawrmuiq jawrshar dovlar-awr nae nuisar of-aer daefnya-eu mae. Hawr-eu nawq-euq saflar mqmaq maqbyav zarzir yadaef-eu mae. Mq khoertav ngaq jeq tiqjeq-aq, nawq-euq iqbax dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur nae pidzaeq jir-euq mae. Nawr maqpar yashir-eu mae, arpoeq maqpar yatsoeq mae, Sanqpaq Yeqsur nae tsoeq jir-euq mae. Aqyuif aqnyir-or, teumirnae aqyuif aqnyir-or, Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf lar-awq laer nga heulof kurcawq le. Nar, smrmuiq tiq nar, cawq Yeqsur aqdui-euq gharduq kamq shir-awr, Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu garma shaqdanr taq-euq mae. Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu, aqyuif aqnyir-or, Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu laer aqjeq mirnae heulof aer-eu nga laer aer-eu nar, nawr nae ngar iqbaxzaq pyeufluf ngae de, nawr nae ngar iqbaxzaq pyeufluf ngae, aqdui ha Miqyaer laer noeqkeuv-eu nar, yarkhaq dar-eu jeq-anr noeqkeuv-a. Nar Miqyaer laer nar yawshawr laer noeq-eu mirnae, Miqyaer laer noeqkeuv nar Miqyaer dawqpae maqle peuq-a. Aqjeq mirnae aqdui ha iqbax naf-eu mirnae, maqmuiq-eu jeq janr khoeqluf-eu mirnae, manrbyav pyur daq laf laer, kharngeur-eu ya hawq dawr ya pir dawr, aqcawq-anr bawq-anr coe, aqcawq-anr dawqdoer ngaeq, aqcawq-anr diq, aqcawq-anr diq, aqcawq-anr yaqkhaer yaq laer heulof ghae haw-eu mirnae, Miqyaer laer aernar, aqdui ha Miqyaer naeq-aer maqcawq taf peuq-a. Aqjeq mirnae iqbax naf-euq mirnae, aerkhawf Sanqpaq Yeqsur nawr iqbaxzaq laer siqnya-eu mirnae, nawr Sanqpaq Yeqsur khoer nawr Miqyaer naeq-aer cawqcawq taf nya ni aqyawf oe-awr nae nawr iqbax shardzae mae. Nawr iqbax shardzae khoer-aq, hawjeq lafjaq khoertav kamq shir mae. Khoergar nawr jan ngae tiqjawr nawr Miqyaer jawrgar larpeuq lar-euq mae. Miqyaer nae cawqcawq taf lar nya lar-eu mae. Ngar smrkhoeq tanrjoe tiq ghaq pyeuf-eu ma. Ngar smrkhoeq khoeq haw-eu yapir yabar dawr haw-eu, hawr-eu ngar dawqdoer ngaeq haw-eu khaqmiq shir hawr-eu tiq ghaq pyeuf-eu ma. Aerlawr khawf ngar Sanqpaq Yeqsur-anr yasiq nya lar-awr ngae tiqjawr, aqghoer ngar iqbaxzaq pyeuf-awr nae, Sanqpaq Yeqsur nae ngaq-anr kakhof gharduq aqyawf lafyaq khoertav kamq shir nga laer, ngar dawqma sarjax tmq-anr jan-awr nae, dawq tmq-anr jan-awr, garkawv teukawv jan-awr nae, Miqyaer jawrgar yawf peuq ler nya-eu ma. Teumirnae ngar Miqyaer-anr guiqlanq shar peuq lar-euq ma. Aqyuif nymr haeq teugar teu nga aqyuif nyir de. Nar-eu mirnae, iqnan nawr Sanqpaq Yeqsur nae kamq shir-eu gar, kamq shir naeqlaf-eu gar, iqbax pyaeqnaeq laf-eu gar, iqbax nawq-eu iqbax pyaeqnaeq laf-eu gar, de, nawq-eu iqbax tsiqshawr naeqlaf-eu gar ghoe-awr nae nawr Aqda Miqyaer jawrgar le nya-eu mae. Nymr nae le nya mae, guiqlanq shar nya-eu mae aqyuif nymr. Haeq gar aertaq mae. Lormav deuvma 5 deuvzaq 2 lafkhoer, aerkhawf Miqyaer aqdui-anr gaq-eu byacaevni bimawr lar-eu laer aqdui Miqyaer maqsiq nyani iqbaxzaq pyeufluf ngae, aqdui siqnya lar ngae-aq, Sanqpaq Yeqsur aqdui-euq iqbax gharduq kamq shir dzeur nae jawr-eu nga. Aqdui ha Miqyaer-anr maqsiq nya mirnae nae Miqyaer aqdui ha siqnya dzeur nga. Nawr smrkhoeq khoeq mae, nawr aqcawq-anr banq-anr joe mae, nawr aqcawq-anr dawqdoer ngaeq mae laer, aqdui khoerlof-aer daefluf ngae, ghoer tiqpov siqnya lar ngae-aq, Miqyaer Sanqpaq Yeqsur-anr bi kamq shir dzeur-euq nga. Haeq teu Miqyaer aqdui-anr gaq-eu byacaevni bidov lar laer mae nar, teumirnae Miqyaer nawq-anr gaqluf mae. Sanqpaq Yeqsur-anr ghoe-awr nae, Sanqpaq Yeqsur baqdanae nawr Miqyaer jawrgar uqkhof lar nya-eu mae aqyuif nymr. Yorhaq deuvma 14 deuvzaq 6-anr aertaq-euq, Yeqsur-aq garma ma. Yawtsaq yawdawr khawf ngeur-eu ma. Daef-eu jeq khawf ngeur-eu ma. Yeqsur-anr maqghoe nar, tiqghaq-iq Aqda Miqyaer jawrgar maqle keuv nya laer aertaq. Teumirnae nawr Miqyaer jawrgar le ma laer aer ngae, Miqyaer nae ngaeqcawq ma laer aer ngae, miqdzer dzaq-anr de. Nawr mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae nae Miqyaer nae dawq ngaeq ngaeqcawq-anr Miqyaer nae mqmir bae-euq Miqyaer-anr guiqlanq shar-awr nae naef-anr nae bi ghaq-ir naeq-aq Miqyaer-eu laer lor shar nga. Nawr Sanqpaq Yeqsur-anr maqhageuf gar maqshar ler nya nga. Aqjeq mirnae nawr iqbax nafluf mirnae, nawr Miqyaer nae maqngaeqcawq nya beu iqbax khoer maqbi tsoeq mir arpoeq maqbi tsoeq mirnae, nar nawr Sanqpaq Yeqsur nae arpoeq bi tsoeq dzeur-eu nar, nawr Miqyaer-anr guiqlanq shar-awr nae, Miqyaer-eu ngaq-anr naef saqdaq-anr ghaqler ni, naef-anr ghaqler ni, yawmuiq jawrshar dov nya ni, nawr ngaq-anr cawba naeqlaf laer, nawr Miqyaer nae ngaeqcawq ler nya nga. Nyiq jeq tiqjeq nar, nawr Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf-eu nae nawr mqtav mirkhanq-anr lekeuv nya. Nar, Sanqpaq Yeqsur maqhageuf-eu nar, Sanqpaq Yeqsur maqghoe nar, nawr mqtav mirkhanq-anr maqle nya nga aqyuif nymr. Haeq teumirnae heu nyiq jeq mawrlar nga. Sanqpaq Yeqsur aertaq-eu ngar-aq garma ma. De, yawtsaq yawdawr khawf ngeur ma. Ngaq-anr maqghoe nar tiqghaq Miqyaer jawrgar maqle keuv nya, tiqghaq mqtav mirkhanq-anr maqle keuv nya laer heulof aertaq-euq jeq pyeuf-eu mae aqyuif nymr. Nar, oe nar, dawqdawq-aer maqjawr ni, de, Yeqsur-anr hageuf lar-awq. Miqyaer naeq-aer cawqcawq lar-awq laer heulof kurcawq le. Yorhaq deuvma 1 deuvzaq 12 lafkhoer heulof-aer taq nga. Aerkhawf aqyawf-anr de, aerkhawf Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf-awr, Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr kharjan-eu tsawrhaq, Sanqpaq Yeqsur aqyawfmaf-anr aryaq bif-awr Miqyaer-euq zaq bipyeuf lar-euq mae laer nawr jancoer ma laq aqyuif nymr. Nawr Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf lar-euq nar, Sanqpaq Yeqsur de, aqyawf nawq-anr aryaq bifnaeq laf mae. Aryaq teugar teu-aq aer nar, nawq-anr aqkawq-iq bifnaeq laf mae. Aqkawq-iq khoer Miqyaer-euq zaq pyeuf nyani aqkawq-iq bifnaeq laf mae. Nar nawr Miqyaer-euq zaq pyeuflar-euq mae. Haeq teumirnae nawr naef zaq maqpar ngeur mae. Naef gurgur maqpar ya shaq mae. Maqpar maqya, maqpar ya lawr, mawr jeq caqlawr caqshaer maqpar ya-anr mae. Naef maqpar ya lawr mae. Maqlawr khawf maqpar guqdzaq lar mae. Aqjeq mirnae nawr Miqyaer-euq zaq pyeuflar-euq mirnae, Miqyaer-euq zaq pyeuflar taq nawr Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf-eu nar iqbaxzaq nya laer hageuf-awr nae, Sanqpaq Yeqsur nae iqbax-euq gharduq kamq shir-euq gharduq hageuf-awr, Sanqpaq Yeqsur nae nawq-euq iqbax-euq arpoeq lafyaq khoertav tsoeqdzeur-euq gar hageuf-eu mirnae, aqyuif nymr aqduimaf yawqhar yawqha iqbax arpoeq tsoeq nya mae. Aqnar maqtsoeq nya aqyuif nymr. Aqjeq mirnae aqdui iqbax naf-eu tsawrhaq mirnae iqbax-anr aqjox tsoeq nya le aqyuif nymr. Sanqpaq Yeqsur-aq iqbax tiqpawf-ir maqanr-eu tsawrhaq-anr, aqjeq tsawrhaq lof daefle-awr nae aqyawf-anr iqbax tiqpawf maqanr-eu tsawrhaq-anr iqbax naf-eu, iqbax naf-eu tsawrhaq-eu gharduq aqyawf-anr yaqkhaer yaq nga. Yawtsaq yawdawr maqtsaq maqdawr-eu tsawrhaq tiq ghaq-eu gharduq, hawrjeq yawtsaq yawdawr ghaq-anr yarkhaq dar-euq nga. Aermawf-eu nar, mrlaeq-eu tiq ghaq bi law-ir-eu gharduq, maqmr laeq-eu tsawrhaq tiq ghaq-anr diq nga lawr. Yawjeq mrjeq nawr mrlaeq-eu tiq ghaq hawr nae heughaq bi law-ir laer mrlaeq-eu ghaq-anr kurlaf-anr nae diq saef ngae-aq, aqyawf arpoeq ya tsoeq taef beu khoer-aq. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur nar, mrlaeq-eu tiq ghaq-anr bi law-ir-eu nawq-anr nae ngaq-anr maqmr laeq tiq ghaq oe nae maqmr laeq ghaq-anr diq saef mae. Haeq teumae Sanqpaq Yeqsur nawq-eu gharduq ngaq gharduq mr-euq aqyuif nymr. Teumirnae dawqdawr taqpar jawr laer Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf lar-awq laer, Panmaeq deuvma 3 deuvzaq 20 aertaq, Sanqpaq Yeqsur nawq-eu larghov hawr-eu nawq-eu nuima larghov khoerluf mae. Larghov pannaeq laf-awr laer ngaq bi anrlar-awq laer, ngar nawq-anr nae dzaqtaf dawrtaf mawf mya, ngar nawq nae jawr mawf mya, nawr daef-eu jeq biza mawf mya, nawr mirtsaq khoertav uvlanr-eu jeq nae bibuq-ir mawf mya, naef-anr nae bibuq-ir mawf mya, nawr jawrmuiq jawrshar dovdov bidaef mawf mya laer heulof-aer kurcawq-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqyuif nyir-or, haeq gardeur heugar heu tu keuvlar-euq nar, ngar heulof-aer narhaq mawf mya aqyuif nyir-or. Hawrjeq lawr aqyuif nyir-or, ngar narhaq mawf-eu dawq de aqyuif nyir de. Narhaq mawf-eu dawq jawr jav nya aqyuif nyir-or. Taqguir siq aqyuif nyir de. Narhaq-eu dawq de Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf lar-eu narhaq-eu dawq, haiq laer narhaq mawf mya aqyuif nyir-or. Narhaq dawq de aqduimaf Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf gar ir-anr ma aqyuif nyir. Ngar narhaq mawf-eu dawq nar haiq laer narhaq mawf nya. Aqyuif nyir-or, nawr iqnan Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf ma laq? Maqngeur nar, maqhageuf laq? Hageuf ma laer dur-eu deuq-eu gharduq de, iqnymr haeq Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf ni ngar guiqlanq sharnaeq ma. Guiqlanq maqshar-eu minav nae ngar haeq gardeur-anr narhaq-eu dawq jaev nya aqyuif nyir-or. Nawr yawqhar yawqha de iqbaxzaq ma laer siqnya lar-euq ma laq? Siqnya lar nar nawr hageuf nya mae. Aqjeq mirnae Sanqpaq Yeqsur-aq iqbax gharduq oe-euq mirnae, iqbax pyaeqnaeq gharduq oe-euq mirnae, nar nawr iqbax maqnaf nya laer dur nar nawq gharduq-aq tiqjeq gardanr maqtsoeq-a. Nar nawr iqbax naf mya, ngaq-anr kakhof naeqlaf-awq Sanqpaq Yeqsur laer aernar, nawr hageuf nya lar-euq mae, nawr danlar taq mae nar, Sanqpaq Yeqsur nawq-anr kakhof-eu laer nawq-eu gharduq shirdan-euq mae laer nawr jan ma laq? Nawr iqbax naf-euq mirnae nawq-eu iqbax pidzae-eu laer lafyaq khoertav kamq shir-euq mae laer nawr jan ma laq? Nawr jan nar, de, nawr jan nar, iqnan nawr hageuf jav-euq mae. Nar, Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf mawf mir-a laq nawr? Hageuf mawf nar, haeq nymr hageuf ma. Ngar heugar deuq-anr hawrjeq guiqlanq shardawq haw-ir ma. Guiqlanq shar ngaq nae shar caw de aqyuif nyir de, gardeur panduv taq ma de ngar de. Gardeur panduv taq ma. Heulof-aer shar nae Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf nya-eu mae, aqyuif nyir de. Haeq teumirnae aqyuif nyir gardeuv-anr Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf lar-euq dzeur-euq tsawrhaq-anr lawr, heulof-aer arcuiv paq aernaeq mawf mya de. Gardeuv-anr haw-awr nae arcuiv heulof-aer aernaeq mawf mya. Nawr kakhof-eu jeq za ma laer yawduq bawlar-awq de. Iqnan nawr Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf dzeur-euq mirnae, nawr Sanqpaq Yeqsur-anr de janlar dzeur-euq mirnae, nawq-eu iqbax shardzae-euq gar nawr hageuf mirnae, nawr kakhof-eu jeq za dzeur mae laer nawr jan-awr, nawr iqnan nae nar shir khawf Yeqsur-euq tsawrhaq pyeuf-awr, daef khawf Yeqsur-euq tsawrhaq pyeuf-eu mae. Nawr shir nar khawfni mqtav mirkhanq-anr yajawr-ir mae. Iqbax arpoeq shiqbuir lanma-anr maqpar ya tsoeq-ir mae. Aqjeq mirnae Sanqpaq Yeqsur nae tsoeqdzeur-euq gar nawr hageuf dzeur-euq mirnae, nar, nawr maqshir tiqzir maqshaf dawrni ngar Kalizaq ma laer ngaeqdov shaf ma laq? Iqnan nae nar ngaeqdov shaf-awq laer ngar heulof-aer kurcawq ma. Sanqpaq Yeqsur-aq ngaq-euq Sanqpaq, Sanqpaq Yeqsur-aq ngaq-euq Aqda, Sanqpaq Yeqsur-aq ngaq-anr kakhof ghaq mae laer, ngar Kalizaq ma laer heulof-aer nawq-eu khaqmae nae ngaeqdov nar, nawr kakhof jeq za-awr nae, nawr nuima lafkhoer jan nar, nawr mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq za-euq mae. Nar-eu mirnae iqnan nawr maqshaf dawrni ngaeqdov-awq laer heulof-aer kurcawq ma, aqyuif nyir-or. Gardeuv haw-ir ma. Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf-eu mirnae aqjeq muiq-eu la laer, Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf-eu aqjeq aqjox-aer muiq-eu la laer haw-ir ma. Ardanq bae-eu jeq aqjox muiq nga laer aer-euq nar, Yeqsur nawq-eu nae jawrle-euq mae. Sanqpaq Yeqsur nawq nae jawr mae. Nawr Sanqpaq Yeqsur hageuf dzeur nar, nawr aqgeu deuq-ir khawf Sanqpaq Yeqsur nawq nae jawr-eu mae. Lmqbymr jav gar ir, tsawrhaq myav jawr gar ir, aqcawq nawr bisaef lar-eu laer jawqluf khawf, Sanqpaq Yeqsur nawq nae jawr-eu mirnae nawr yabuq-ir mae. Sanqpaq Yeqsur tsawrhaq pyeuflar-eu mirnae Sanqpaq Yeqsur nawq nae jawr mae. Nawr Sanqpaq Yeqsur hageuf dzeur-eu nar de, panmaeq deuvma 3 deuvzaq 20 aertaq-euq mae de. Nyiq jeq tiqjeq nar, nawr nawq-euq iqbax pyaeqnaeq laf-eu jeq za-euq mae. Nawq-euq iqbax pyaeqnaeq-eu jeq za-euq mae. Nawq-euq iqbax khoer pyaeqdzae naeq-eu jeq za-euq mae. Nawq-euq iqbax tsiqshawr-eu jeq za dzeur-eu mae. Miqyaer nae nawq-anr sivdzae naeq, nawq-euq iqbax-anr sivdzae dzeur-euq mae de. 1 Yorhaq deuvma 1 deuvzaq 6-anr aertaq-euq, nawr yawqha iqbax ngaeqdov ngaeqdov-aer Miqyaer iqbax shar pyaeq nar, Miqyaer nawq-euq iqbax sivdzae naeq mae laer taq mae. Nar-eu mirnae nawr iqbax pyaeqnaeq laf-eu jeq za mae. Nawq-euq iqbax pyaeqnaeq laf-eu jeq za-euq mae de. Smr jeq tiqjeq nar, Miqyaer-euq zaq pyeuflar mae. Naef zaq maqpar ngeur mae. Miqyaer-euq zaq pyeuflar shaw-euq mae nawr. De, Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf-eu aqjeq aqjox-aer muiqlar laer nar, smr jeq tiqjeq nawr Miqyaer-euq zaq pyeuflar-euq mae. Oe jeq tiqjeq nar, tsaq-awr dawr-eu tsawrshawr pyeuflar shaw-eu mae. Tsaq-awr dawr-eu tsawrshawr laer aqjeq mirnae heulof-aer nga laer nar, nawr Sanqpaq Yeqsur-anr maqhageuf ngae-aq, maqtsaq maqdawr-eu tsawrhaq smrkhoeq tanrjoe iqbaxzaq pyeuf-a. Nar, Sanqpaq Yeqsur hageuf lar dzeur-euq nar, nawr tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq pyeuflar mae. Aqjox pyeuflar nga laer nar, Sanqpaq Yeqsur iqbax tiqpawf-iq maqanr ni mirtsaq khoertav 33 khof daef mae. 33 khof daef-eu khoer, nawq-euq maqtsaq maqdawr-eu khoer aqyawf yur-awr nae lafyaq khoertav kamq shir ler mae. Iqbaxzaq lof-aer aqyawf nae 33 khof daef-eu yawtsaq yawdawr khoer nawq-anr bifnaeq laf dzeur-euq mae. Nar teumirnae nawr daefluf-aq nawr par ngeur mae. Sanqpaq Yeqsur daefluf mae. Sanqpaq Yeqsur nae yawmuiq paq-aer zanrdawq khawfdawq-anr daefcaw daefcaw-aer Miqyaer-euq dawq-anr daeftsaq ni yawtsaq yawdawr dawr-aer 33 khof daef-eu khoer nawq-anr bifnaeq dzeur-awr nae nawr khoer zataq-euq mae. Teumirnae nawr tsawrshawr pyeuflar shaw-eu mae. Ngaq jeq tiqjeq nar, de, mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq za-euq mae nawr. Mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq teu nar, Yorhaq deuvma 3 deuvzaq 16-anr aertaq-euq mae. Nar, oe jeq ngaq jeq tiqjeq nar, jeqbir of-eu tsawrhaq pyeuflar mae. Jeqbir nar geujeq nga laer aer-euq nar, Miqyaer nae aqyawf-euq dawq lafkhoer aqyawf-euq Jarlif yaerbof-anr aertaq-euq khoer dawqtawvluf nawr za-eu mae. Iqnan nae nawr Miqyaer-anr sharnya mae. Miqyaer-or, ngar jawrshar dovdov-aer daefnya ni nawr ngaq-anr bidaef ma laer aertaq-euq khoer ngaq-anr bifnaeq le-awq laer nawr sharnya-eu mae. Miqyaer-or, ngar nawq-eu zaq pyeuflar-eu mirnae, hae iqnan ngaq-anr heujeq teujeq cawba naeqlaf, hae ngaq aqda aqma gar narluf nga cawba naeqlaf laer nawr za-eu mae. Nawr Miqyaer-euq zaq pyeuflar-eu mirnae Miqyaer-anr sharnya lar jir-euq mae. Jeqbir of mae. Mqtav mirkhanq khawfni nawq-euq pyeuflar-euq mae. Aqdui nawr jeqbir of-eu tsawrhaq pyeuflar-euq mae. Lormav deuvma 8 deuvzaq 17-anr aertaq-euq mae de. Nawr naef-anr ghaqler-eu mae. Naef nawq-anr tiqjeq maqpar janrnya mae. Naef maqpar guqdzaq lar-eu mae. Caflawr cafshaer maqpar yaer mr mae. Maqlawr khawf daefjav-eu mae. Yawmuiq par-aer aqcawq daeflof-aer daefnya mae. Tiqjeq maqkhanq lanrni, maqguqdzaq larni naef maqguv guvni daefnya mae. Teugar teu nar, 1 Yorhaq deuvma 4 deuvzaq 4-anr aertaq-euq mae. Nawr naef-anr ghaqler-eu mae. Nawr Sanqpaq Yeqsur hageuf lar dzeur-euq nar, yaef nar, Miqyaer-euq pirzaq pyeuflar-eu mae. Pirzaq nar pirma maqngeur de, pirma nar awr jeq Sanqpaq Yeqsur nga. Pirzaq laer nar Miqyaer-euq danzar aer, iqnan ngar Miqyaer-euq pirzaq geufluf ma. Miqyaer-euq danzar geuf-awr nae aqyuif nyir-anr dawq, yaerbof yaerdawq-anr ghoe-awr nae dawq ngaeqluf-eu, aqyuif nyir-anr Miqyaer-euq garkawv janaeq luf-eu, hae teugar teu ngar Miqyaer-euq danzar geufluf-awr nae, hae, pirzaq geufluf-eu ma. Nar, ghoeq nar, yawshawr saflar jawrduq pyeuflar mae. Nawq-eu mawrdo teu yawjawf jawf laer ghae-eu iqbax pyeuf-eu khoer, iqbaxzaq khoer, yawshawr saflar maqjawr nya-eu mirnae, iqnan Sanqpaq Yeqsur nae nawq-eu mawrdo yawjawf iqbax teu lafyaq khoertav pidzae ler-euq mirnae, Sanqpaq Yeqsur nae daef-eu 33 khof tsawrshawr khoer nawq-anr bifnaeq taq-euq mirnae, hae saflar paw haw ngae mawrdo lafpar luf dur mae. Teumirnae nawq-eu mawrdo-anr yawshawr saflar, Miqyaer-euq saflar jawrle nya-eu mae. Teumirnae nawr tsawrshawr pyeuflar-awr nae yawshawr saflar jawrduq pyeuflar shaw-euq mae. Miqyaer nawq nae jawr mae de. Teu nar 1 Gawrliqtu deuvma 6 deuvzaq 19-anr aertaq nga, Yeqsur-euq zaqlanr pyeuflar-euq mae. Hae iqnan Yeqsur-euq zaqlanr laer aqjox pyeuflar nga laer nar, Sanqpaq Yeqsur hageuf-eu baqdanae nawr Yeqsur-euq zaqlanr pyeuflar-euq mae. Yeqsur-euq zaqlanr pyeuflar-eu aertaq Maqtaeq deuvma 28 deuvzaq 19 nae 20 aertaq-euq jeq pyeuf mae. Aqyuif nyir-anr hae, hawjeq nymrshaq gardeuv-anr keuvlar shaw-euq mya de. Iqnan hae gardeuv-anr tiqkawv lof-aer yadzawr geuflar teugar teu-aq, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr baqdanae mae. Sanqpaq Yeqsur-anr maqya hageuf kawr-eu deuq nar, haeq gar tiqpov par hawpov ler-awr nae hageuf-awq laer heulof-aer kurcawq ma. Aqjeq mirnae ya hageuf la laer ngar gardeuv jaqshaw jir taq ma. Nar, hageuf-awr nae aqjeq aqjox muiq la laer ngar jaqshaw jir taq ma gardeuv. Nar, Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf nar aqjox ya hageuf la laer aer ngae, uqshoe ngaq nae aertaq-euq lof-aer, Sanqpaq Yeqsur-anr guiqlanq, Aqda Miqyaer guiqlanq heulof shar nae heulof hageuf jav-eu mae. Aqyuif aqnyir nar-eu mirnae gardeuv haw-awr nae hageuf jav mae. Heugar deuv hawluf-eu aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma de. Heugar deuv nae nar, ngar dan nar yawqshawq navluf de, yawqshawq navluf aqyuif aqnyir naeq-aer jirlar ma laer heulof-aer noeqtmq taq ma, heulof-aer laeqhmq taq ma. Uqshawq paw de, naqliq 5 laf-anr nae 6 laf-anr keuvni nar, uqshawq paw yawnav tur deuq nar anrlar nae narhaq lar nya-eu mae. Nar maqtur deuq nar khawfni haeq gar hawjeq lawr, aqlawq lawq-aer jeq nan narhaq lar nya-eu mae. Nar, aqyuif aqnyir nar, uqshawq paw maqya yuf ni jawr tiqdeuq jawr nga, uqcif paw gaq mr-eu lawr teudeuq khawf narhaq nya-euq mae laer heulof-aer kurcawq ma. Nar gardeuv nae nar, iqduimaf tiqkawv lof-aer tiqnan sar tiqnan, tiqdeuv sar tiqdeuv laer heulof dzawgeuf dzawgeuf-aer ir ma. Nishawq shawq nar aqgeujeq-anr hawgeuf lar nga laer aer-eu nar, nishawq shawq khawfni dzer ma de, aqyuif aqnyir de. Haeq gar Yeqsur-anr hageuf-eu garkawv maqjir-a siq, teugar teu-lawr teu-aq, ardanq bae pav taef-a siq. Nar heugar iqnan nar guiqdeur saq nga laer nar, Yeqsur-anr hageuf aqjeq yawmuiq la laer hmq saq ma. Nishawq nar Yeqsur-anr hageuf lar-awq laer Miqyaer aqdui-anr kurcawq luf mae laer aer garkawv-anr tafler-eu nae, hawr-eu nawq-euq daefzir Sanqpaq Yeqsur-anr lawrnya-awq laer aer garkawv-anr tafler-awr nae nar, maqshaf dawrni Yeqsur-euq zaqlanr ma laer aqcawq-anr bisiq-awq laer heu smr jeq-eu garkawv aqduimaf ja sawf lar-eu ma. Nar aqyuif aqnyir ngar heulof-aer kurcawq mawf mya. Aqduimaf Sanqpaq Yeqsur-euq zaqlanr ma laer aer nar, heugar heu smr jeq yajanr mae. Sanqbof pardmq teudmq nae ngar ghaq bif luf ma de. Teu-aq 36 deuv jav laf nar, tiqdeuv-eu nyiq shawq nyiq shawq laer heulof-aer aerlar ma. Nar, Yeqsur-euq zaqlanr laer aernar, tiq ardanq bae jeq nar, Yeqsur-anr cantae tsawrhaq. Yeqsur cantae uqshoe aer ma lawr, Yeqsur-euq zaqlanr aqjox pyeuflar nya la laer aernar, Yeqsur hageuf dzeur-euq tsawrhaq de. Yeqsur hageuf-awr nae bartirsaq mr dzeur-eu nar, nawr Yeqsur-euq zaqlanr pyeuflar mae. Bartirsaq maqmr kawr-awq khawfni nawr hageuf dzeur-eu nar, pyeuflar dzeur-euq mae nawr Yeqsur zaqlanr. Nar Yeqsur zaqlanr aqjeq aqjox aer nga laer nar, tiq Yeqsur-anr cantae tsawrhaq, hawr-eu nyiq Yeqsur-anr dzawgeuf-eu tsawrhaq, hawr-eu smr Yeqsur-euq danzar. Ngar Yeqsur-anr cantae luf ma. Ngar Yeqsur-anr dzawgeuf-awr nae, Yeqsur-euq danzar geufluf ma. Haeq teu Yeqsur zaqlanr laer kur-eu mae. Nar aqyuif aqnyir-anr, haeq teugar teu iqnan aqdui nae dzaw-euq sanqbof pardmq teudmq nae nar, dzawdeuv tif de, Sanqpaq Yeqsur-anr cantae-eu tsawrhaq. Sanqpaq Yeqsur cantae laer nar, ardanq bae-eu jeq nar, Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf-eu garkawv-anr tafler nae aqdui aer maqnir shawq shawq khawfni, tiqpov Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf-eu aqjeq hawrjeq hageuf garkawv par ja sawr siq. Nar, dzawdeuv nyiq-eu nar, guiqlanq shar garkawv. Aqjeq mirnae nga laer aer-eu nar, aqdui Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf lar dzeur-eu nar, teugar teu aqyawf maeqnaeq jir nga aqyuif-or. Guiqlanq shar-eu aqjox yashar la, aqsur-anr yashar la laer, aqjeq gharduq yashar la, aqjox yashar la laer, teugar kawv-anr dzaw lar ma nar, tiqdeuv sar tiqdeuv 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 tiqdeuv-aer hawqhaw le-euq ma. Aqyuif aqnyir-or, haeq ngar gardeuv-anr tiqkhaer larkhaeq heulof jawr gar, Yeqsur cantae teu 12 jeq aqjeq jeq anr nga laer tiqpov aer ma. Nymrshawq aqdui nae dzawgeuf-eu teu nar, hawrjeq aqgeu jeq nga laer aer-euq nar, Yeqsur cantae-eu laer aer nae ardanq bae-eu deuv nar de, Sanqpaq Yeqsur hageuf garkawv nyiq deuv tiqdeuv nar, zaqlanr guiqlanq shar-eu, guiqlanq shar-eu garkawv aqjox yashar la, aqjeq jeq yashar la laer nar, yaerdawq narhaq-euq, Miqyaer dawq aqjox ya narhaq la laer nar, nanr nae Miqyaer-anr dzoer-eu teugar deuv haeq uqshawq deuv aermawf mae. De nar ngaq deuv tiqdeuv nar, zaqlanr sarkir kamq garkawv sarkir aqjox ya kamq la laer nar, kof deuv tiqdeuv nar Miqyaer-anr jaceuq aqjox ya jaceuq la laer nar, shiq nar zaqlanr bif-awr damq ngar pyur aqjox ya bif aqjox ya damq la laer nar, hawrjeq yaef nar zaqlanr bartirsaq mr-eu garkawv, bartirsaq hageuf-eu bartirsaq mrnaeq-eu garkawv nar, ghoeq nar Yeqsur-anr noeqkeuv-awr dzaq-eu, Yeqsur-anr noeqkeuv-awr dzaq-eu kaqmur dzaq-eu khoer, khoer garkawv nar, tser nar zaqlanr yawkaq cawqcawq taf-eu, Kalizaq yawkaq cawqcawq taf-eu garkawv nar, 11 nar zaqlanr laqkhaq caer caer daef-eu aqjox-aer laqkhaq caer caer yadaef la laer nar, 12 nar zaqlanr dawqngaeq dawqtmr aqjox yamr-a la laer 12 deuv jav-eu mae de aqyuif aqnyir de. Nar mirnae aqyuif aqnyir-or, ngar yawqshawq navluf aerghaq ni lar ma de. Mirnae iqnan nar ardanq bae-eu arnan ngar aqjox-aer taqdov taq nga nar, uqshawq yawmuiq yaerdawq narhaq ma laer uqlaer taqtaq ma. Nar iqnan nar, Sanqpaq Yeqsur-anr, Sanqpaq Yeqsur-euq zaqlanr dzawdeuv tif, Sanqpaq Yeqsur hageuf garkawv, Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf garkawv mae de. Nar mirnae aqyuif aqnyir-anr heulof-aer kurcawq ma. nymrcif nar, nymrcif laer paraer siq uqcif paw taef-aer aer dzaw mirnae, nymrshawq nar gardeuv nae arsaq saq ma aqyuif nyir de. Ngar gardeuv-anr dawqcar tiqbymr pan-anr nae heulof saq ma, guiqlanq tiqpov shar ma. Aqda Miqyaer-eu guiqlanq huiqma de, nymrshawq haeq gar uqshawq yawmuiq yaerdawq narhaq ma laer taqduq taq-awr nae, Aqda Miqyaer-eu haeq nawq nae cawqcawq taf-eu gharduq ngamaf gardeuv-anr dzoerlar taq-anr nae jawr ma. Haeq nawq nae cawqcawq taf ngae tiqjawr, nawq-euq yaerbof yaerdawq-anr ghoe-awr nae, nawq nae bifnaeq lef-eu Zaqmar Yeqsur Kali-anr aqjox ya hageuf la, aqjeq mirnae ya hageuf la laer ngamaf yaja sawr-eu ma. Gardeuv-anr narhaq luf yawqghaq navluf-eu daefzir gharduq guiqlanq pyeuf taef-a laer heulof-aer jan mir-a. Gardeuv-anr tiqghaq navnav Sanqpaq Yeqsur maqya hageuf khawr-eu deuq jawr-eu nar, Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf lar nyani, iqbax nae buq-ir nyani, arpyar daqtaq-awr nae ngamaf ngaeqlar-eu ma. Haeq nawr khawfni heulof-aer nuima tsaq-eu mae. Haeq gardeuv-anr pyaeqdav taq-eu ngaeqdav taq-eu gar, Sanqpaq Yeqsur maqya jan-eu tsawrhaq deuq ya narhaq ngae tiqjawr, aqyawfmaf hageuf nyani kakhof jeq za nyani laer nawr gar mrnaeq laf Miqyaer-or. Haeq gardeuv hageuf khawr-eu deuq khawfni, haeq gardeuv ya narhaq ngae tiqjawr, haeq Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf lar nar, aqjox jov ya janr la maqngeur nar, aqcawq-anr Sanqpaq Yeqsur hageuf-anr ni aqjox ya ngaeq ya tmr-ir-eu la laer, Aqda Miqyaer-or, haeq aqyawfmaf gardeuv dzawgeuf nae ngaeq-ir nyani khawfni noeqtmq ma. Teumirnae nawr teugar mrnaeq-a mae laer jan ma. Nymrshawq aryamq dawqtawvluf, nawr ngamaf-anr aryamq bifnaeq laf mirnae nawq-anr guiqlanq huiqma laer aer-awr nae, Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe nae shar ma. Aqmeq. Aqmeq de. Dawqcar tiqbymr narhaq-awr nae arsaq saq ma de, aqyuif nyir de. Nar nishawq shawq khawfni tiqpov par dzoer taef-a de. Miqyaer bosav luf. Awr jeq teugar deuq hawluf deuq de tiqpov shar tsaf naeqlaf de, aqyuif nyir de. Tiqkawv lof-aer Miqyaer gar mr ma laer heulof kurcaq ma. De, yawqghaq navluf-anr Miqyaer bosav luf. Guiqlanq huiq tsawrhaq tsawrjawr nae maeqbawq byanlof-aer maqtsaq-aer, iqbaxzaq-eu garma maqyaw uqtaf, aqjav jav-eu